Tangste rimchaksoa ia gitalgipa video-na. An·ching da·alde an·chingni YouTube video-ni like aro dislike-rangko maikai donnugen, uni gimin video-ko niangnamo. Na·a gital mande ong·e da·osa angni channel-ona re·bacheng ong·ode, na·a subscribe ka·na aro like ka·na gualpanabe. Dake an·ching da·o joljol video-ko niangna. Dakeming ripengrang, na·songo ia YT Studio dongenggen. YT Studio dongjagenchim ong·ode, an·ching an·chingni video-na thumbnail-rangko set ka·na gita man·jamo, aro description-o link-rangko on·na gita man·ja. Uni gimin iakode nangtelaiamo. Uni gimin dongjagenchim ong·oba na·songni Play Store-o download ka·chengmone. Dake an·ching da·o YT Studio-chi re·angna. Uni ja·mande an·ching na·a je video-ni like aro dislike-rangkon hide ka·na sikachim ba donuna sikachim uano click ka·bomo. Chanchiba iko dake mesokatna. Uni ja·mande iano click ka·bo. Ni click ka·manjokode iano advance setting-o click ka·skabomo. Na·ching nikenga, allow comments, user can view ratings for this video, distribution option, allow embedding. Iano nikenga, iko on ka·rime donna. Uni gimin na·a komai daknanggenna. User can view rating for this video ingipako dake off ka·atebomo. Off ka·atebo. Off ka·atemingna iko save dakatebo. Ian ong·ahamo, ian ong·aiaha. Inde na·songni video-ko gipinni phone-rangnibo na·songni like aro dislike-rangko nikjawahamo, nikjawaha. Dake hide ka·na gita man·genmo.